Daha karanlık. Aydınlık da yerime göre karanlık. İrem kapıyı kapat, arkamdan elimde olur. Poşeti var. Hadi bismillah, besmele çek. Tamam annem, duanı da oku. Derslerinde başarı dile. Şurada köpekler yuvalanıyor. Arsa var, çöp var ilerinin önünde. Bazen insan gördüm ve bir iki köpek var. Hırlıyorlar böyle fena. Yine benim de anahtar var. Geçen attım çöpe fırlatırken. Aha, köpek çağırıyor bak şimdi. Yok, benim çağırıyorum bu şey. Hadi bakalım. Anneciğim gel gel. Geçireceğim annem, gel gel. Gel geçireceğim. Şu yolun başına kadar bırakıyorum yerimi. Hadi geç benden önce, hızlı. Sen bana bakma. Sabah sabah ağır vasıta ben. Annesinin prensesi işte. Yavrucaklar. Sabahın köründe açılır açılmaz. Hayata mecbur başlıyorlar işte. İnşallah başarılı olsunlar, okusunlar da ellerine mesleklerini alsınlar. Değil mi annem? Okuyacak benim çocuklarım inşallah. He? Bunlar için çabalamıyoruz mu? Bunlar için yok eyvallahım işte. Oh mis sabah sabah. Hadi annem hadi. Aç pergelleri yavrum. Minik köpek var. Bak çocuklar da var. Bu görünen. Bir şey olmaz, ufak kızanlar orada. Hadi bakayım. Pazar yerinin orada zaten okul. Hadi. Annesinin prensesi, şapkanı da tak annem. Hadi yavrum. Tak şapkanı. Maskeni de tak, unutma. Hadi koş. Acele. 2-3 dakika. Hadi annem. Allah zihin açıklığı versin. Allah'a emanet. Yavrum benim. Annem acele et ama hadi. Hadi zaten soğuk biraz. Koşma da hızlı adım yürü. Hadi annem. Oyuncu o köpek, korkma bak, oyun yapıyor. Aman teyzeyi ne yapıyor bak. Hadi annem hadi acele. Hadi bakalım. Ben de onu gözetleyeyim şimdi. Dönene kadar. Poşeti ver bana. Kapı açık. Yok, poşet. Bir de açık bırakmış. Poşeti bırak. Poşeti bırak annem. Hakkı. O da uyanmış. Bir bulaşık makinesi diyor, bam bam çalışıyor diyor. Bir çamaşır makinesi diyor. Baktım diyor, yoksun diyor. Halbuki söylüyor bana. Ablanı geçiriyorum diye. Şu sobamın yanından şeyleri de alayım bak. Bak mandalina tepsisi kalmış orada. He? Al bunu götür annem mutfağa. Sen yedin değil mi onu? Ya da mutfağa. Al bunu da. Hadi bakayım, sobayı yakayım ben. Yat istersen. Bak, anam öğrendi bu işi, kaptı. Tutuşturmalı. Ne oldu? Yine bak, gördün mü? Hı. Ne? Anacığının marifetini. Ay işte bu ses olmasın İrem. Şunu da yapayım. Çatak.
Bir de onları ikiye keselim. Şimdi kestiklerimi buraya koy. Bunlar ilk önce böyle kor oluyor, çabuk böyle tutuşuyor. Ağır ağır gitmiyor, o yüzden böyle kesiyorum. Sonra böyle bütün atıyorum. Önce inceleri korasta. Çoksa kalın odunlar atıyorum. 2-3 günden beri yakmıyoruz ama bugün hava soğuk. Şimdi yakmayınca da bayağı. İremli bir tane alın. Al şunları avuçla. Ya elime kıymak batırdı. Hadi oradan. Bir kere baktı. Buraya koy inceleri. Böyle tutuşturmalık gibi çok inceleri en üste koy. Şunları mesela. Ver. Onları böyle koy. Önce tutuşturmayı onlar. Kozalak da alalım. Kozalak. Bak burada var kozalak da. Hiç poşet yok mu burada? Şurada gazete. Şuradan bir tane gazete al. Ondan sonra poşet bakayım. Şuradakiler ne? Bir şeyler var bunun içinde. Kozalak koyacağım da poşetler orada kaldı galiba. Bakayım hele. Burada ne var? Poşetler var bir şey ama. Tut aç bakayım benim. Yiyem şunu. Ne var içinde bunun? Al onları. Ne ki bu? Ay düşeceğim. Ne oldu kız? Bir şey batırıyorum. Aman. Babanın malzemeleri var. Şöyle koyalım. Elektrik malzemesi. Sen şimdi kozalak koy bana anneciğim poşete. Üstünü de formanı da çıkarmadın. Kaç tane? Doldur poşeti kaç tane. Hay Allah'ım. Sen poşeti doldur. Ben de şu odunu ayarlayayım gene. Bir tane de kalın odun alalım. Evet. İç poşet düştü üstüne efendi. İç poşet düştü. Heh. Poşeti de verirsin bana kasanın bir ucundan sen tut bu ucundan ben. Hayır ha. Koy. Ha, yeter şimdi sabah doldururum ben gel. Işığı da kapat buranın yavrum. Nerede? Kapat. Bismillah. Hadi bakalım. Kıvılacak mı bu ucundan? Yok tutmayacağım. Sen tut ben bunu kaldırayım. Temizlememişim bile bakın ben sobayı. Zannediyorum doldurdum içine. Bir açtım içine. Temizlememişim bile. Burada yanda çubukları var. Bu tam açmıyor böyle. Silkeliyor azıcık. Ondan sonra bir de şurada var bir çubuk. Böyle açınca bakın burada delik oldu. Hı? Böyle daha çabuk tutuşuyor yani temizleyince. Bana diyorlar o kadar önemli değil yani. Sür üstüne gitsin kömür gibi değil ama kül olunca çabuk çabuk alevlenmiyor yani öyle diyeyim. Böyle çabucak tutuşuyor ama. Hah. Tamam. Odunun bu kadar şeyi olmuyor arkadaşlar. Pisliği olmuyor. Bakın mesela. Ama buraya gene de ben marleyi alacağım. Gerçi marleyi mi alayım? Başka bir şey mi koyayım hani? Ne olur ne olmaz ihtimaline. Genelde üstten attığım için hani burayı fazla açmıyorum. Kor sıçramasın diye.
Duruma göre. Neyse. Aa, şeyi de dışarıda bıraktım kasayı ya. Kasayı dışarıda bıraktım. Bir alayım geleyim. Yan tarafta da bırakıyorum da tutuşmaya şey olsun. İremiko. Gel çiçeğim. İremiko. Bak bir yavrum. Kozalakları atıyorum şimdi. Annem. Buna çakmak verir misin? Heh, heh. Tamam. Şimdi tutuşturmalıkları koyalım. Böyle daha güzel yanıyor. Kozalakların üstünde böyle ince yaptın odunu. Hemen çıtır çıtır gidiyor. Anam kestane de bulamadım. Kestane bulamadım. Şu Migros'a gideyim bakayım kestane bulursam yarın. Gerçi Hüseyin'le pişirmek istiyordum ilk. Belki de almam. Bak yine ilkleri yaşamak istemiyorum tek başıma üstüne. Bunları atayım. Ondan sonra sen de gel. Sen de gel. Tamam. Burada bırakıyorum gene. Ondan sonra inceleri atıyorum. Artık orada oldu mu? Böyle biraz dolduruyorum ama ilkinde. Sonra o sıcaklık bayağı götürüyor böyle. Odaları açıyorum. Eğer odaları açmazsam mesela iyice soğuk olursa zor ısınıyor. Ama böyle açtım mı ılık böyle sıcak bile oluyor arkadaşlar. Bana ev sahibi de dedi ısıtamazsın burayı dedi. İçeride soba oldu mu daha iyi. Vallahi ısınıyor dedim. Belki sobadan sobaya değişebilir dedim. Kasa kalsın. Anam balkonda da fırtına var. Kalsın. Burada da vardı daha iyi odunlar. Sen de yanma. Poşete kalsın. Şey alırım. Kuzalık alırım. Burada çam ağaçları vardı. Hatta komşuya dedim ki ay dedim hem şey olur dedim. Yürüyüş olur dedim. Çocuklarla hem dedim kozalak toplarız. Ya da kozalak zamanı. Toplamışlardır şimdi de. Ondan sonra adam her yerleri mıntıkalamışlar arkadaşlar. Oraların bile yerlerini alıp satıyorlar ya işte böyle çuvallarla. Biz gibi mesela odun yakanlar, kömür yakanlar hep mesela kozalak aldılar. Hatta biz odunu yüklüyorduk böyle. Pat pat arabaları dedim ya geçiyor. Onun arkasına karı koca yaşlı teyzeyle bir amca yüklemişler. Alır mısınız dedim mesela. Bakın tek tek dolaşıyorlar. Şimdi beni uyuz etme. Vallahi benzin döker yakarım seni komple ha. Ha. Şömine. Aa, millet şömine arıyor. Bakın. Alın size şömine. Açın kapağı seyredin. Bu da camda hemen islendi. Karardı sanki ne gözüküyor ne gözüküyor. Evet kapatayım da tutuştum bari. İremiko. Gel bakayım. Gel evladım. Elit kişiliğimden çıkarma. Gel yavrum bir bakayım. Gel evladım. Gel. Ne görüyorsun evladım orada?
Görüyorum. Orada yerde ne görüyorsun? Görüyorum. Böyle gel bakayım yanıma. Şuradan bir bak bakayım, ne görüyorsun yavrum? Lastik. Montu al bakayım oradan. Yerine as yavrum. Tamam mı anne? Formanı da değiştiriyorsun. Sabah 200 saat sonra gideceksin okula onunla. Evet, yerleri atmışsın. Yenisi de burada duruyor. Formanı da değiştir annem. Hadi. Bende. Hadi güzelce bir rahatla. Bugün banyo geçeceksin. Hadi bakalım. Neden? Ne yapacaksın yavrum? Pasaklı pasaklı dolaşacaksın mı gece de? Biberleri de alayım. Sobayı da yaktım. Odanız açık kalsın. Bu gece odanızdasınız. Buraya sıvışmayın. Bu kapı da açık. Yatak odasını açma. Mutfağa da gelen kapatsın. Haydi bire. Haydi bire bismillah. Bir gün bir boykot edeceğim bu işleri. Şurayı da kapatayım. Tabii kahve yapacağım kendime şimdi. Ay hava kararmadan bugün hiç işim bitmedi. Anam hiç işim bitmedi. Çamaşır da ısınmaz derler ama gece bile ısıyorum ben onu. Örtülerimi alayım. Çamaşırım da var çünkü. Tek de olsan iş bitiyor mu? Yok be. Bitmiyor. Manzara da ama görüyor musunuz? İçeri atayım. Şunları da asayım ben de. Ön tarafı uzunları asıyorum. Coştu köpekler. Astım çamaşırları da. Aman hakkımda geldi ablaları. Şimdi bakkala gitmesi için yer çekeceğim ona. Bakalım benim paşama sen. Bakın benim kuzuma. Annesinin yamacında. Anneciğin yavrusu anne düşmüş. Hadi uyuyor benim oğlum şimdi. Annesi onun yanında uyutacak. Değil mi? Yemeğimizi yedik, çekildik bir köşeye, şimdi uyku vakitleri. Erken yatırıyorum onları ki erken kalksınlar diye. Şu sık kaşımayı nefret ediyorum. Artık ama yapacak bir şey yok. Götüreyim mi? Hı? Şurada dur. Yok canım, senin için uyuyorum. Bu arada arkadaşlar, iki paşa bir prens
Ee, bir iki video öncesinde bahsetmiştim size bu kardeşimizden. Lale. Ama gerçekten haksızlık oldu. O kadar çok kötü edit olmuş ki yani yüklemesi. Ama söyledim, tekrar samimi olarak söylüyorum. Asla editlerken o kadar da kötü değildi. YouTube'a attıktan sonra ben de fark ettim arkadaşlar. O yüzden ona haksızlık olduğunu düşünüyorum. O tür bir editte yani onun ismini söylemek. Olabilir yani, girenler der ay bu nasıl böyle bir edit. Belki de sonunu getirmeyenler olmuştur videonun. O yüzden tekrar etmek istiyorum. Dediğim gibi fazla etkileşim de olmuyor. O zaman da anlam verememiştim. Veremiyorum ben bu durumlara. Yazıyorlar ki işte seni çok sevdiğimiz için herkesten elektrik alamıyoruz. O yüzden gitmiyoruz diye. Ben destekten bahsediyorum ama size. Yani yaşantıya göre arkadaşlar gerçekten hak ediyor bu arkadaş. Diğer arkadaşlarımızdan, yani bunun gibi, bu arkadaşlarımız gibi, dedim ya size, evi için çabalayan, çocukları için çabalayan kadınlarımız, annelerimiz. Hadi yat sen böyle. Evet, tekrar yenilemek istiyorum. Ben bu arkadaşımızı tekrar yorumlara sabitleyeceğim. Eminim, eminim destek olmak için arkadaşlar gidecektir. E, Şey konusu geçti aramızda. E, tabii ki de herkes kanalını büyütmek istiyor. Ben de büyütmek istiyorum. Benim belki bu konuşmalarım yanlış anlaşılıyor olabilir bazen. İşte ben memnunum hani diyorum ya, ama bu şey anlamına gelmiyor yani. Kanalım büyümesin, büyümek istemiyorum diye. Tabii ki de böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey de söylemeye çalışmıyorum. Neden büyümesini istemeyeyim ki? Neden daha fazla kazanmak istemeyeyim? Kim kazanmak istemez? Şimdi Lale ile de bunu konuşurken geçenlerde bu muhabbetler geçti. Bazı büyük kanalların ismi geçti. Acaba işte abla bunlar tanıtım yapar mı kanalları diye. Ben de orada dedim ki yani şimdi büyük kanallar haliyle büyük paralar kazanıyor. Yani kalkıp 20-30 bin lira alan veya ne bileyim işte böyle 60 bin, 70 bin, 100 bin oranında izlenen kanallar küçük kanallarla uğraşmazlar. Yani onlara göre küçük kanal. Haksız mıyım? Ya büyük ihtimal bunun için herhalde şey yapmıyorlar, tanıtmıyorlar. Ama bizler de yani kendi çapımızda olan neredeyse denk olduğumuz veya dost olduğumuz kişiler, evet Lale benden fazla izleniyor gördüğünüz üzere, ama aramızda farklı bir bağ oldu biliyorsunuz onunla. Özelde de görüşmelerimiz var. E, Açıkçası ben onun da büyümesini isterim. Hatta bu zamana kere yani bu çektiği videolarla daha çok mesela izleniyor ya böyle köy vlogları. Yani bahçe hayatı, bu tarla hayatı. Bakıyorum böyle dağ bayır geziyorlar. Ne ahırı bitiyor, ne bileyim ben ne evin işi bitiyor. Daha çok böyle izlenme olması lazımdı mesela. Daha çok abone olması lazımdı. İlginç ama yani umduğu gibi olmadı açıkçası. Ah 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 arkadaşlar. Herkes bir çaba içerisinde işte. Herkes bir mücadele içinde. Ee, Yani insan çalışmaya gitse oraya, bakın orada da fazla iş imkanı yok ki, yani orası da köy. Bir fabrika yok. Bir kadınların yapabileceği böyle çocuklarına bırakabileceği bir yer yok. Hani kaynanası var, tamam, kayınpederi var, ama bir anne gibi mesela kurs olarak çocukların eğitim alabileceği o boş zamanlarında öyle imkanlar yok. Gel anneciğim yat. Ben bile misal diyorum ya size, mesela bir işe girmeye kalksam
Kesinlikle ben yarım saat bile göze alamam yani çocuklarımı bırakmayı eve. Ya zaten göze alamadığım için bu zamana kadar hep böyle eve iş almayı tercih ettim. Olsun arkadaşlar, ben her zaman kuyruğu dik tutmayı severim. Ne kadar böyle çetrefilli geçse de şu anki günlerim, Allah'ıma çok çok şükürler olsun. Benim yavrularım bile bugünü şahit bile. Şükredin, şükredin. Bir şey oluyor mesela. Ekmek kırıntısı bırakmışlar demin masada. Bugün o minibüs beklerken bir amca eline yarım dilim ekmek almış. Resmen güvercin kaçmıyor. Aç çünkü. Karnı aç. İrem'e dedim ki, hatırlıyorsun değil mi İrem? Gelip resmen ürküyor böyle kuş ama ekmek kırıntısına geliyor. Adam böyle gagasına değdi neredeyse o ekmekleri verirken. Baktım öyle çok az da bir ekmek parçası bırakmışlar sofradan. Hemen hatırlatıyorum onlara. Gördünüz değil mi diyorum o kuşu diyorum elime. Nasıl yani, hem korkuyor yani canını belki göze aldı vermeyi ama açlığından gitti o adamın eline kadar. Bunları düşünün işte. Allah da o kırıntıya diyor muhtaç etmesin sonra bizi. Hı. Şimdi uyku moduna girdi hesapta. Şovmenler. Hadi iyi geceler. Evet arkadaşlar, ben de size veda ediyorum. Eh, evet, bugün biraz daha rahatladım, hafifledim. Yarın misafirim var. Biraz koşturmalı geçecek çünkü etrafı da biraz toparlamam lazım. Aslında bakarsın sabah erken kalkıyorum. Ben de şimdi bir yarım saat, bir saat sonra yatarsam çocuklardan sonra sabaha da elimi gönderirken okula dinç kalkmış olurum. Hemen evin işini elime alırım. Zaten o misafirlere de söyledim. Hakkı öğlen de okula gidiyor, o zaman daha rahat oluyorum. Eşim de yok dedim. Daha önce gelen insanlar zaten evime. Artık tamam, böyle birkaç kere görüştük, bir tanış olduk yani. Yarın onları misafir edeceğim. Bir çay demlerim. Belki bir kek yaparım, bir şey yaparım öyle çay yanına. Ya bir patates salatası kekle beraber. Normalde de biliyorsunuz yani insan gelmesinde şey yok. Ben evde de canım isteyince kendi canım bile istese yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben size veda edeyim artık. Hadi gel yavrum. Fırtına var yine bu gece. İnşallah o kardeşimize de destek olursunuz. Ayrıca da hem de toplulukta paylaşmak istiyorum bu arkadaşımızla. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yorumdaki linkten de ulaşabilirsiniz kanalına. Evet, hoşça kalın. Görüşmek üzere.